Webani zwindaba yami ndandisekulahleke kodwa wehla umhlengi wami wandikhupha ekufe kanti lo mhlengi ungubani na? NguJesu akekho munye wenzani na? Wehla wafa uphi namhlwavuka wa usesime lezo lwini kanti lo mhlengi ungubani na? NguJesu akekho omunye wenzani wehla wafa uphi namhla wavuka wa usesimelezo lwini. Greetings to all saints, to all wonderful children of the Almighty God. Nasekuseni, God is still God and He is still in control of everything. Don't just fold your arms, ungazisongi izandla zakho at such time. Ungazisongi izandla zakho ngexesha elinje. Uma kuthi guqa ngamadolo the whole night, as long the heavens are gonna benefit through that, do it. Ayiloxesha lokuzibize ngomzalwana wakugqiba uthule kube kugcwele ukonakala phandle. Ithi iBhayibhile ongenasono wenziwa isono. Athi uPawulos wabafela bonke abaphilayo ukuze abaphilayo bangaziphileli, baphilele yena owafayo wavuka. Ithi incwadi yeZenzo 17 wanika bonke uThixo ukholo ngokumvusa uYesu Kristu kwelabafileyo. Kuyo yonke indawo sinobufakazi obubodwa, ubuvukile, akasekho engcwabeni. Uvukile, akasekho engcwabeni. Ithi iBhayibhile yam, amadolo onke ayagoba, iilwimi ziyakuvuma. Athi uDavide kuPsalms 150 verse 6, let everything that has breath, it's a command. Uyayala uthi konke okuphefumlayo makudumise igama likaYehova. Kunee-creatures okanye kunezidalwa uSathana azisebenzisayo ezidinga ibandla that will be filled by the power of the Holy Spirit to pray against such creatures or against such spirits ezikhona ngoku ezikwi-operation phantsi kolwandle. Kunomoya we-mermaid okhona okhutshiweyo ukupromowutha ubufebe, ukupromowutha umjolo, ukupromowutha i-sexual immorality. It's either in the church or outside the church. That is why even the holiness isinqabile kwezi ntsuku. Ayinqatyiswanga yintoni, kodwa kunomoya ka-Antichrist, umoya we-mermaid ophantsi kolwandle, umoya. Ngumoya we-mermaid ophantsi kolwandle that is against the will of God, that is against the prosperity that is from God, that is against into enomthandazo, into engayifuniyo into enoxolo phakathi, umoya wokuxabana njalo. Spirit of mermaid has come to defile. Uphumile ukungcolisa. Akazungcolisa bani ke, kodwa ungcolisa wonke umntu unless you spend your time with God in prayer, ngoba ithi iBhayibhile yam asikwazi thina singabantu esingakuthandazelayo, kodwa uMoya oyiNgcwele uthandaza ngathi. Ithi iBhayibhile yam, when the Holy Spirit has come upon, let the Holy Spirit come upon us, ngoba lo nyaka ozayo no one will stand unless that person is baptized by the power of the Holy Spirit, by the power of the Holy Ghost, by the fire of the Holy Spirit, because we are indeed in the time where the persecution will come from all angles of life, where the persecution will come from all angles of life. Unless that Christian is baptized, then he shall stand in the freedom and he shall stand in the truth. Baninzi abayomphika uKristu because they are concerned about the names of their denominations, not about what is happening in the kingdom of God. Indeed, the spirit of mermaid has come and to oppress many. That is why even the lifestyle yabazalwana is not pleasing God. I-lifestyle yabo yezwe. Spirit of mermaid need your prayer. It need your prayer. Your prayer has a power to destroy umoya ophansi kwelwandle, umoya we-mermaid. It has a power to destroy is sexual immorality. It's either in the church, it's either in the parliament, in the schools, in the workplaces, kwindawo ohlala kuyo, ngumbulo ngapha nangapha. Ayikho enye itopic ephambili ngaphandle komjolo, ayikho enye itopic ephambili ngaphandle kombulo. But your prayer, wherever you are, ayilo xesha lokusonga izandla eli. Ithi incwadi kaEsther chapter 4 verse 14, uba wena uthe wathula, uyotshabalala nendlu yakho, kodwa amaYuda ayakuvelela ukuhlangulwa kwawo noba kuvele kweliphi icala. Wena othe weva wanexesha lokuphulaphula uThixo akuthethayo ekuseni, ungakuthule, for God will destroy you and your household. Ithi incwadi kaHosea 4 verse number 6, abantu bam bayatshabalala for the lack of knowledge. Aqhubeke athi, ngoba wena undilahlile inyaniso yam bendikunike yona, therefore nam ndiyakukulahla, ndikulahle kunye nabantwana bakho. Wena othe weva, ungathuli, ungasongi izandla. Do something to save the church of Christ. Do something to save souls and to call them back in the kingdom of God, ngoba ilo xesha lakuthula eli linje kaloku lixesha lokuba ibandla lime lithandaze ngesizwe saseSouth Africa, ngobukumkani bukaThixo, ngobukumkani bukaJehova, ngebandla uKristu Yesu athe walifela, ngeziphiwo uKristu Yesu athe wazifela, waziyela ezantsi enzonzobileni wayozithimba kuSathana, kodwa ngoku sesibona kubethwana ngazo. Ayilo xesha lokulwa, but lixesha lokuba sithi come together with the help of the Holy Spirit. Moya wesibini senvala, moya werhamba, the spirit of serpent, the spirit of dragon, the spirit of dragon, umoya oxabanisayo, umoya kaIsabel, umoya webandla laseThiatira, umoya weprosperity. Iprosperity engathi ivela kuThixo ibe ingaveli kuThixo kodwa ivela kuSathana. Umoya wedragon, umoya werhamba ongaphantsi kwamanzi odinga wena ukuthi when you pray you shall be leaded and be filled by the Holy Spirit in order to destroy the kingdom of darkness. It is a time that we tame. It is a time that we destroy because we were born to destroy the devil. We were born to destroy Satanism. We were born to destroy Antichrist. We were born to destroy false prophets. We were born to destroy the dragons. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we were given the power. We were given the authority. We are given every tool that we can use. The tool that we can use is prayer, because no witchcraft that can bite, that can stand against the prayer. Lithi izwi leNkosi, bathandaza kwaqhaphuka izulu, kwehla amandla kaMoya Ingcwele. Even at this age, it is a time that we reactivate what is within us, that we reactivate what is within us and shake the kingdom of hell. At such time angakwazi uSathana ukutshabalalisa abantu bakaThixo at this time, at this year. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we shall stand firm. Ithi iBhayibhile, imani ngoko enkululekweni uKristu athe wanikhululela kuyo, ningabuye nibanjwe idyokhwe yobukhoboka. Why ucinezeleka? Because of these two spirit: one, spirit of mermaid; number two, spirit of dragon. Kodwa namhlanje we are given a power. We are more than an overcomer. We are more than conqueror. We have overcome the devil by the witnesses, by the testimony, and by the blood of Jesus. The devil remains condemned. He remained judged. The prince of this world will never win. He will never do anything as long as the Holy Spirit is in us and upon us and within us. Let us go forth and destroy. Let us shoot in four corners of this world and shoot the light of God upon each and every soul. Moya, moya, bazalwane. These two spirits, they need to be destroyed. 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 Then the church will experience the great power and the great move of the Holy Spirit. They need to be destroyed. They need to be destroyed. They need to be bound. They need, but zidinga ukuboshwa le mimoya yomibini. Imermaid phantsi kolwandle uyibophe ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyibophe in four corners of the whole world because ibandla ngathi liyacela, ngathi liyangqiba, ngathi liyasokola, ngathi kunzima. Even when the revival has come, ukusindiswa kwemiphefumlo ibe ngathi minintsi kakhulu, kodwa lo moya wemermaid, we-fornication, we-alcohol, we-drugs has made the church to be severely weak, has made the church to look warm. Ilenza ibandla ladikidiki. Abazalwane abakwazi ukuthandaza basonge izandla. They are praying only 5 minutes. That is enough. Now the Holy Spirit is ready to raise up the giants ezizowususa umbuso kaSathana, ezizowudestroya. We were born to destroy Satan. We were born to destroy Satan. We were born to destroy the devil. We were born to destroy the devil. We were born to destroy the devil. It's a season where he shall not have a time to do his work, where he shall have no time to do his work. It's a season where the Holy Spirit is raising the mighty power, is raising the mighty fire, where he shall shoot in four corners and destroy the kingdom of Satanism. Le mimoya emibini, even nasemabandleni there is no peace, there is no unity, there is no love. Abazalwana baba nemisindo ngenxa yomoya werhamba, umoya wedragon. That spirit under the water, it shall be destroyed right now. I-sexual morality ephumileyo engaka eSouth Africa, it is because of these two spirit. Kodwa namhlanje I am here to declare, I am here to declare, both of them are defeated. I bind them by the power, I bind them by the power of the blood of Jesus Christ. They shall remain condemned, they shall do no more work. They are defeated in the name of Jesus Christ of Nazareth. Wena obizela ukuthandaza, exercise. From today uzothandaza as never before. You will spend more hours before the Lord. The devil is a liar. UJohn 8 verse 44, he is a chief of all lies. He never speak the truth, he always speak lies, he always speak lies. Ungamameli uSathana, ungamoyiki uSathana, ungawoyiki amadimoni, ungawoyiki amagqwirha, ungayoyiki witchcraft. The Holy Spirit will help you. Uzothandaza as never before. The Holy Spirit will generate in your belly and move you from province to province in the realm of the spirit. The devil is defeated, the enemy is defeated. Qalisa ke uthandaze ngoku, qalisa ke uthandaze ngoku and experience the power of his presence. Noma isandla sakhe wasigqibela ngo-2018, but I'm here to declare this morning, the power of prayer is back, the power of intercession is back. Noma wasigqibela mhlambe ngo-2017, kodwa namhlanje start to exercise. The devil, the spirit of mermaid, the spirit of dragon, they are both condemned, they are both defeated. Start to pray, don't play. Start to pray, don't play. How I wish, mzalwane wam, you can share this video with all your friends bebekade beve persecution, besithi kunzima emthandazweni. Oh, namhlanje uMoya oNgcwele uhlile, ukhona, ukhona nakuwe. Oh, shandamaya ribebe sitha lakhaya boshethi rebebe sitha maya laba bayendele bosha rekhendele khositha laba bayendele bosha. Ukhona nakuwe, ukhona nakuwe, ukhona nakuwe to help you, to help you to pray, not to play, to help you to pray, not to play. Umnika amakamera onke wendlu yakho, wendlu yakhe. Your body is the temple of the Holy Spirit. Thou shalt live holy because God is holy. Thou shalt live holy because God is holy. Without holiness, no one will reach the kingdom of God. It's a season. I wish you could share this with your family, with your friends, nebandla lakho khonza kulo. Ubaxelele nje lemfihlo. Oh, umoya wemermaid phansi kolwandle woyisiwe, umoya werhamba phansi kwamanzi woyisiwe, i-witchcraft emoyeni yoyisiwe, enzonzobileni phansi komhlaba apho kucilongwa khona, apho kuconongwa khona imisebenzi yezigulo zabantu ziyoyisiwe. It's a season where we stand together in Christ, together in the kingdom of God, and bring forth the good tidings unto the poor, unto the captive. They shall be released in the name of Jesus Christ of Nazareth. Share this video with your friends, with your family, with your pastors, with everyone that is close to you. If uthi Wena indeed you want to see the kingdom of God being expanded, uma ufuna ukubona ubukumkani bukaThixo bukhula emsebenzini wabo, share the information, share the knowledge, share the mystery, share imfihlelo zikaThixo nabo bonke abantwana bakaThixo. May the good Lord keep and protect you as the devil is gonna make sure that he's attacking you. But I'm saying, Satan, whoever that has an ear to hear what the Spirit is saying, touch them not, the anointed ones of God. You have no power to touch them. I destroy you, devil. I destroy you, Satan. Wherever you are, emkhathini phezulu, ndiyakudestroya, even with your drone and your agents. I destroy you, Satan. Phantsi komhlaba enzonzobileni, I destroy you, Satan. Ngaphantsi kwamanzi olwandle, I destroy you and your kingdom. You have no power. It is now the time for the kingdom of God, the kingdom of God, the kingdom of light. Holy Spirit, nceda lowa, uncede nalowa, uncede nalowa, ngoba uthe ezwini lakho, Bawo wethu onamandla, "Behold, I am with you always until the end of age." Father, we thank you that you always with us. We thank you that you never leave neither forsake us. We thank you, Holy Spirit, that you are helping us to move from power to power, to move from victory to victory. We have defeated the devil, not by mighty, not by power, but by the power of the Holy Spirit. In Jesus Christ's mighty name. God, we thank you for the mercy and the grace, the love that you have shown us. Give that one the strength. Ungamshiyi nalona, Moya Ngcwele, ungashiyi nalona. Akho nomnye omawumshiye, bonke babophe ngentambo yoxolo, intambo yobunye. Release your power upon the person who heard you speaking this morning. In Jesus Christ mighty name, I thank you, ngoba Nkosi yami njalo uhlala undiva kwaye undiphendula. In the name of Jesus Christ, baptisa ongekabhaptiswa ngamandla kaMoya Ingcwele nangamandla omlilo, in order, Lord, to raise up laborers, abasebenzi abazoyovuna isivuno sakho. In the name of Jesus Christ of Nazareth, thatha uzuko lwakho, thatha imbeko yakho, Somhlekazi, mdala kunezinsuku zengqineke ngalomzuzu ngoKristu Jesu inkosi. Haleluya.